Hi, ka YouTube viewers jouse nabonun salam kahin bol e. Khatvei chun relationship chungchang a nupa kikah thu ijat ham khat in asei tauvin, tunia jong hi banjom a in sei kit diu hintin. Tunia hi ana chom deu kit intin. Tunia isei diu hile, nupa akichengsa hon anupa kikah u hinkho anop chehna ding le agil chehna dinga ahinkho lhumkeiya ajui diu point ijat ham khat kahin sei ding ahi e. Nupa hi ikichen teng le ikichen bouseh a hi lolhing ahipon, ikichen nunga hi agil cheh chehna ding, ikilungsetna agil cheh chehna ding, aphat johna ding le ahoi chehna dinga hi thil ijat ham khat hi ijui ding um jing chu, hiche ho chu themkhat kahin sei ding ahi e. Kalungset e ti vetsahna dinga hi thil jat chom chom man jing ngai hi chu, hiche ho chu point number 1 a, I love you word na, kan lungset e kiti tu jing ding angai e. Word of affirmation na. Inunga igolhan lai, ikichen masanga ikilungset lai chu vei ijat hi I love you ikiti tu tauvam na. Phone call a, niseh a vei ijat hi kan ngai e, kan lungset e, kan miss dan, ikiti tu ji tauvam, kithah geldoh ute. Eile, ikichen nunga chu akisampi banga kisei ngei talou chu na. Hiche chu hilou ding ahi e. Minun jong ina pana ijipa office kai ahiloule natong chu call a na, he o, itih le nahung ding ham, kan ngai dan, kan miss dan, hung loi o, tia sei thei ahi e. Pasal in jong inatohna muna pana ijinu surprise call bol ding a, kahung vah ding ahitai, kan miss dan, kan ngai dan, eina ngah tang ong, ti ho tobang ahi na. Pia kilungsetna, kingailutna kamchang hi kijahtohsah ding ngai chu. Kan lungset dan, nang toh kakichen hi kavangphat dan, nang toh kakichen hi kei din lunglhai aum mong mong e, kan ngai dan, tia hi khat le khat hi kiseitopi jing angai na hi na. Nungah gollhang hi lai bouva kisei ahipon ahi e. Nungah gollhang sanga nupi upa ho hin hahsei a isei joh diu ahi. Eile, nanupa kikah hon a, kan lungset e nakiti tuna hon hi, a last nikho chu iti hitam na. Thah geldoh hon in lang, kan lungset e kiti tu thei dingin pan la kit hon in ti hi ahi e na, kan seinom chu. Abana, nupa kicheng tenin abol dinga, point number 2 na chu hile, phat mankhomna, quality time set aside. Nupa a, achom beh a phat mankhom ding katina ahi e na. Chate naote jaolou ding. Koimachan ei disturb lou ding na. Aban le, ilungthim suboi thei, phone ho jong switch off bol ding, TV jong off bol ding, imacha kisuboisah lou ding, eimani nupa bouseh a phat mankhom ding na. Kitot ding, na, nuikhom ding, seikhom ding, a sex gamankhom sese chu ichea hin ka target pon ahi e. Quality time mong mong na, mankhom ji angai na hi. Phat imang lhom behseh jiuvin inupa kikah uva hin. Hiche hi gap ahung um teng le na, nupa kikah a hi boina soh thei ahi. Ajeh chu, hiche phat hi imankhom lhom teng le, ipi ham, numei jong ana lungleng thei, pasal jong ana lungleng thei, aji lhangai a ana um ji thei chu na. Hijeh chun nupa hi gavadoh khom ji angai in na. Thilbol khom angai in, restaurant a thil, ipi ham khat ga neh khom ti ho tobang na. Kilungset tah a, hitobang a hi phat iman khom teng le hiche ho chu nupa kikah a, aphutdatna a ana pang ji chu na. Kilungsetna sudet a ana pang ji ahi e. Hijeh chun iji jaolou beh a eima changseh va lot lot kiti ho jong hi avet lom pon. Aji dinga phat nei ngeilou kiti hi nupa kikah suse a pang ji ahi e. Hijeh chun nupa kilungsetna adet jing theina dia hi phat man khom jing ding hi sumil lou ding ahi o. Point number 3 na a chun natohna a kithopina, acts of service. Na inneipi ham ahilouleh na inneipu in na atoh pet a, naga che a, naga kithopi ding, naga panpi ding katina ahi o. Example, in neipin pon asop ding nahet tah chu na. Hiche pet tah chu in neipun gache a washing machine a tui asun lutpi ding ti ho bang hi bol dingin thil pha ahi. Ahilouleh in neipun fencing a tho aget tah chu. Hiche pet a chu in neipi gache ding, ajinu gache ding, jotpi agapeh ding, ahilouleh atho chu agatuhpeh ding na, ti ho tabang hi bol in aphan ahi. Ahilouleh, example a, numeinun ajipa sangkhol istri atahpeh ding, ahilouleh asangkhol kil kisuh lou ho, avon eh ho chu akhuipeh ding. Hiche ho themthem hi na, kilungset, kingailut, phondohna hi chu ahile, kigelkhohna phondohna ahin chu ho chu nupa hinkho sudet a na pang ahi e, semhoi a pang ahi e. Hiche ho chu, hiche acts of service ho chu umlou tengle, pasal ho jong hi phun thei u chu na. Ipi jong hi nabol hija, kasangkhol eh deh duh hi, tuchan a nakhui lou ham, namudoh lou ham, na. Kavon ho jong hi tahphat hita, kitang lou, tahlou atam atam, ah ding kinei talou, ti ho tabang. Ahilouleh, na atoh pet a, cha nagapeh vaigei tah chu na. Aman la ngah lal kei ta, adangchah ta. Tuchan a jong hi cha nanom nailou. Hibang kithachol ta a, tia hi hung phun thei chu na. Alangkhat a, numei jong chu kiphun thei kit ahi na. Ei, hibanga hi kichat chat jeng a. Von sopna ding ho jong tui beh in hung thalpeh tango. Ti ho hi kiphun to ji chu na. Ajeh chu hiche ho, kigelkhohna, kilungsetna alhahsam tengle chu ho chu hung umdoh ji ahi. Hia chu kilungsetna, kingailutna, kikhohsahna, phudatna dinga chu na, hiche tabang ho neocha cha hi nupa a kipeh to jing angai na hi. Point number 4 na a physical touch na ahilouleh tahsa le tahsa kisuhkhah, kitohkhah na hitia hi kijut le kitham le ti ho tabang hi ahi. Nupa kilungset chu, kichop to ding ahilouleh kikoi ji ding angai na hi na. Hiche hin not necessary, sex akoh pon ahi na. Example a, keiho family a kabol u khat hin seileng. Kaloipa hin, kei hi good morning eiti ji chu ahilouleh, ken jong good morning han kati ji na. Kachate ho jong hi tahi kahung kitho phat uleh wish kakibol to jiu chu. Ahile apa jong hin khatvei vei le hin kabeng ho achop ji chu. Ken jong ama beng kachoppeh ji chu na. Ava kachate ho hin hiche tabang hi, hiche hitia kakichop to ji hon chu amu phat uleh kipah u chu. They are not surprised seeing their parents kissing. Ipi jeh ham itile ka habit hon ahi jeh a chu na. Kachate maimai hi apan jong kabeng achop a, ken jong ama beng kachop chu. Chule kachate ho jong hi khat khat a, abeng u kachop lhon a, aban le kakoi ji hon, hug kabol ji hon chu. Hiche amaho dinga, they feel secure na, seeing their parents kissing. Aban le, alunglen u chu, kipah u chu na. Jachat lou hi, ajeh chu, ichate ma hitabang ho chu, thil thah hitalou chu na. Hiche ho jong hi nupa kikah hi, ichate mu thei dinga hi bol diu angai ne. Jummo thu hi pon e chu hi, kilungsetna, kingailutna, vetsahna ahi bouvin ahi. Physical touch katina chun, for example, evening walk a ivadoh ham ahilouleh inupa cha a ikipuidoh phat le na, ikhut u jong hi, hitia hi kituh to a vadoh ji ngai chu na, kidai to ji ding, nuikhom ding na, thu seikhom ding, kihoulim khom ding. English gam changkang hon abol ho tampi i copy uvin ahi na. Itabang ipi pi i copy u ham itile, in design ho i copy u chu, a dress style ho va i kivon uva na. Some style, ahilouleh phone changkang akichoi ho i kichoh uva i man u chu. English kol le vai ho, nupa ho, evening walk abol phat uleh na, kituh to uva, vah le jiu chu. Ipi dia eihon i bol thei lou u ham na. Abol ho jong i seiset ji nalai u chu. Atutia le i changkang nai pouve tina hi na, i khangtou nai pouve tina chu na. Tunia kadoh nom chu, koiham na koma che chu, na jinu hi chu na. Koiham na pangpa che chu, na jipa hi chu. Na lungset pen, na tuh ngam lou a, na chal ngam lou a, na chop ngam lou le, koi chunga chu chu ho chu na bol ding ham na. Eima nupa kikah ve leu hen. Insunga mipa hon na het diuva kadei khat chu ahile, inneipin, Insunga jong um dom dom o, na pot pot jingin. Ina jong hin um dom dom in, naoten, chaten jong hibanga na ngai uva, na hol hol jing uva, tia an sei khu. Na inneipin na ngai e, na ngai jeh a, hitia chu thuchang an mandoh e ti hi na hetdoh ngai e na. Na chate a hung kilep a, hitia chu an sei jong hithei ahi na. Hia chu, ipi jeh a pasal kimkhat polanga natoh kah a, office abol, kai a ache kah a na, in langa ajinu achanga ana um nu chu ana lhase ji ham. Na, ahilou le, nupa kikah a boina ato jiu ham, ti hi i khol khol lai le, numeinun ajipa alhangai ji ana hi ji chu na, chu hi pasal hon jong na hethem u angai nahi. Aban le, nupa kikah a hi, kilungsetna hi, thil dang a jong vetsah thei hi. Tekahna a, bazar a na che a, na jipa dinga thil nan chohpeh, hiche jong chu na, ka lungset e, ti na vetsahna jong hi chu na. Hia chu sum leusah hiche ho hi nan choi tia seilou a kipah tah a ana sanpeh angai kit in ahi. Athil choh chu aman tam, aman lhom lang athupi pen pon ahi na. Na peh nom na lungthim chu ama dia manlu hi chu na, na lungset na vetsahna. Nupa atamjo hi kidei lai, kilungset lai le kichen til lai chun na, i kilungset nau asan asang, i kidei nau jong dailou ding dan in ana um in ahi na. Hinkho nomtah in ina mang jiuvin ahi e. Ahivanga damsunga kilungset tah a chengkhom ding nupa ho hin ahung sot jep jep teng le kilungsetna, kingailutna ho hi ahung lhadai jep jep ji in ahi na, hiche hi thil poimo tah ahi na hi. Nupa kikah a hi, khat penpen hi lungsung thomhao tah, lungleng tah na, lungleng tah a, aum jinga ahile, ajo jona le kikhenna ahilou le, dongma jong aguh a, ana neidoh thei ahi e. Hichan gei chu lhung hih jongle na, amin mei mei a nupa dan a um, lungthim kipeto talou na, insung khat a chengkhom mei mei, akikhen lou mei mei in ahen nupa jong tampi um din kagingchan ahi e. Anupa hinkho hon nom mong mong talou, seidoh la seidoh ngam lou na, aguh a lungsunga torture kibolna, genthei thoh nupa tama tam din kagingchan ahi. Hijeh chun nupa kilungset tah a hinkho lhumkei a ichenkhomna diu hin, kalungset e Lhingboi, kalungset e He u, ti thuchang ha man utin, quality time phat ha mankhom utin, atamjon ha mankhom u hitin, aban le, natohna a kithopi cheh u hitin, kithokhom cheh u hitin, aban le physical touch na, tahsa kisuhkhah, tahsa hak ahilou le kikoi, kichop, kiti ho jong hi bol jing u hitin. Hiche ho chu nupa hinkho a hung lhahsam teng le nupa kikal hi boi thei ahi ti lunggel nei pumin, nupa kilungset tah a damsunga ichenkhom theina diuvin lunglut tah in ana ngai u hitin, ihinkho uva jong apply ana bol ute ti chu kahin sei hintin, nabon uva ka video neina vetpeh jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei e, akit teng le kimu kit taute o.